Tala Fou o Tala Fou mai Ausetalia. E iei whai ngā malanga na whaaleo ngā ina ma whaatuai I le so e mafua mai le whaale tonu le tau I sini. O le so o whaalongo ina le malosi le malulu I le tele o vaenga o le tunu, ma wa whaelua mai na o le tasi le runway sa whao ngā ina le malai wale le sini le malolosi o matangi. O whai ngā malanga I tonu lava I o le tunu o mātere na whaia iei putu na inga, pe o na whaelua mai le pulenga le malai wale le. A o whaelua mai le wa ai tau la pta inga mo winga lulo wao le tau, e mafua mai se vaenga vai vai o winga o le tau o lo wha mawina na lata le South Coast, ma o matangi manalosi, ma tō whatau tau o le a fiai sini ma le Ilawara, ma o whautu ina fwoi le si ti o le Sami Mangalu, e si dia I le ta iono mita le maululunga. Na o wha mawina fwoi Vito Rio se amatanga o pito I malulu le nei, o wha mawina I te tonu o le tolu tūsanga o tuanai, e te le vaenga o le atunu o te urua I le aisa I le soina wa amata, le tau malulu I le atunu. E siria ma le 5 miliona ainga Ausetalia, ma le miliona o pisinisi o le amaua sosani tautupe tau alatu I la tau pili mōli, o na o se paketi e tasi tesi ma le 5 miliona o whetaua ina mai nei le malo. O le tautupe le tunu Jim Chalmers, wa ia whaelua le tūlanga, o le amaua e ainga le o atu I le 5 se lautala Ausetalia, e fesosoni ai le tutongi o pili o le mōli, a le ea ese uma le au whai I se te uma. O le tala whaatau le tupe le e wholasia le vasa nei, e talitun wina lo o au fia mai ei ma le whaatatau le malo, ma whai mai Chalmers, o le ngā ruenga lea le malo, o le ave ese o tūranga o lo o whai malu I tau le soifua o tangata, ma o le tala whaatau le tupe o le a wholasia, o le a ngā isa o lava mona I tangata ua matua I whea ngai ma whai ngata. Ua mai a wholasia se teimi le ima mau atu o le a yeisi I tanga I te tongi o tangata whai ngā ruenga, a to ai ma le wha maa avenga I le te tongi o talawai, ia wha sao ai tupe mō ngase ngase. O le ai fo I marasi tanga I le peimeni o le job seeker, po le ausu e ngā ruenga I lato o sidia marata I lima sun lima tau sanga le mātutua. O tai au le ua fuafua le a wholasia wili iri mai ai, le tala whaatau o le tupe le malo. O lo finau nei nisi o tai au nanga tau turisi, le Tourism and Transport Forum, le Australian Federal Travel Agents, ato ai ma le Australian Airports Association, ia tau fia le toe si itia o seisi totongi wha o popo mō pāsese pe malangai. O la lātou tālo sanga watu inatu I le malo, ia awana isi itia le totongi lea I le tala whaatatau o le tupe o le a wholasia le nei vai aso. O le totongi lea tā ua o le Passenger Movement Charge po le PMC, ma e totongi tangata umayanga I ese ma Ausetalia, tusa po se turisi po se tangata malanga fo I Ausetalia, e totongi lava le totongi lea po le la fonga e ono se fulu le tangata malanga, mo le malanga e tasi. E wha popo lea totongi I le pasese, ma e au ina le Commonwealth le tupe lea, e fesoso nei le wha tupeina o onanga I pasese I borders o le tunu. Pai mai na I la tauia e le mana na o e ave ese le totongi, a ia awana I to yeisa si itanga mo le isi di matausanga. Na amata le nei whainga I le afepse lau fitu sfuru walu, a na o le se furu tala Ausetalia I le taimi. Pai mai kulupu ia o le si itia o le peimeni lea, o le si itia fo I lea o le tau o pasese, ma atiri whainga tai mo a inga ma pasese, o na whai malanga, ma o le aiei fo I la ma afianga I tangata whainga ruenga I ia au nanga. E toa tolu ali, wali putia o lo tau sa idia pia leo leo, ina ua lātou ta whana ina se whale I Western Sydney le waweawa na rei la. Whai mai e toa lua I isi ali I se manua e a awhia I lea whalavelave, ina ua ta whana ina le whale I Bidwell, po le tau le lua I le waweao, sa ta whana ina fo se ta avale sa whapaka I le driveway o le whale. Wadi e toa lua sa I te tonu o le whale lua su lua ma le tonu su tau sanga le mātutua, e le ia awhia. A ori e toa tolu sa whai mata pule pule, o le olipatia na vai e le no whanga la tane, wha pia ma le ta avare la nuri uri o le tu ainga le Holden Commodore, na vai o anga I ese mai ma le maenga lea, ina ua mai o na ta whana ane le whale. O lo whanga solo suenga leo leo le nei teimi, ma taro sanga ina ni se si la fia ni whamtaranga le mata upu I a longo ane, I la tau ma fisosoani ane I suenga, o lo whanga solo. Ma le tana muli, o nisi o suinga I whale maututongi ma le tutongi ina, o fuafua whapaleni ai mo le tootele o tangata maututongi po tenants, o le awhola sia I le parlemene New South Wales le vasa nei, a wata ua le ale aise mapusanga mo I la tau lo whea ngai ma tau mawarulunga o iai whale maututongi.
O le whainga malo le Premier Forward ye nei Chris Minns, o lo avela lato wha mua i se sā, e whaia i tau o whonga wha lilo e wha tau i rents, po le secret rent bidding, a toa ai mawhatuna inga i le tutongina o bonds i le nei vai tau, o le tele o lui tau o whenga i matangata i le setete o na o whale maututongi. Wa ta uli po te ABC o se tūlanga le pāleni o iai le tūlanga i le sapalai o whale, ma le manaonga o tangata mō whale maututongi, wa tiri si iti ai le au whai o rent, a to ai ma le si iti o le au whai o tangata malanga mai i le tunuu, ma le whaatuai i le whausi eina o whale fōu. O le vasta wai le whonatanga kāpeneta sa whaatunu nai e le pāremia, sui mai se tete ma teritori le tunuu ina ia whaalau tele, fuafuanga mo le wha malusia o ai a tatau o tangata maututongi le tunuu. O lo fautu ina uma le whainga malo o iei nei, ma le New South Wales Greens, lo o lātou whinau mo le tau fia o tutongi o whale maututongi. O lo whaatalitaria fo ila se whaatatau o le malo i le whainga o bonds, e tutongi e tangata maututongi, le o lo whataua ina o le ale to e tau tutongi ina ni bonds se lua, i le teimi e mōwai, a na o le tasi la mo le bond lea e mawhai o na wheme iai, i le vā o whale e maututongi ai tangata. Tala ia Radio Samoa mai Ausetalia le amatanga le nei vai aso. Sole.